Payo, oi, kamu ni. Cari bacaan apo? Maling ubi, maling ubi. Maling ubi kun meno. Jangan dulu, jembak, boy. Ya Allah, sikok tu jadilah. Tak ada galonyo, tak ada galonyo. Ayo. Kau tu lah, Kun. Ayo. Ayo. Gerak lah. Ngoceh tu, buat apa kau lo pula kau ni? Ai, mano ni kito? Kasih yuk, kasih yuk. Mano? Amun kito kumpul, bully wong lagi. Iyo, sering tadi bully wong. Pakin kok, oh, pakin lagi. Aku yang malu nak di sano. Mana gitu? Kalau kito ke depan, be. Ai, bully wong dak, Jok? Nah, cak ini. Kalau dibully wong sudah, tahan deh gitu. Ya sudah, kasih. Pai. Kan jauh main. Eh, dah. Ingat tu. Dah, dah, ini. Oh, lagi banci ni. Makan ubi. Eh, tahu apa? Pada lapar, lolo ni. Ai, banci aja main ubi. Oh, siapa tu? Ajak ke salon ni. Oi, sini. Oh, iya. Yo, sini, sini. Sini, sini. Sini. Oh. No, anak mama datang. Halo. Kamu ni, kamu ni tak tahu. Oi, kau main vektor apa ni? Ah. Dah, anak mama datang, buang. Sing berkocek nang berber nang gawe. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dari mano kamu ni? Dari samping tadi. Ngapai? Duduk berdua. Ayo, Jok. Apo cak busuk-busuk kalau mama? Kau tu ngomong jangan. Ah, itu kau ngomong dia. Jangan, kamu jangan cak itu, kamu bully-bully. Tangan, tangan itu. Tangan nebuk mobil kan dosa. Happy, bro. Pasal, pasal, pasal. Hobi, keras-keras. Nyetum, nyetum, nyetum. Keren itu asli. Iya, asal ngocok. Tengok. Lembut ni, lembut. Besar lah, lembut. Yakin tak lembut? Yakin, lembut-lembutnya ni tu. Ini tu. Kaki tu. Kaki-kaki usah kau. Cubo kamu ni lapar aku ni. Ubi dulu apo? Ambil ubi dulu. Ambil ubi. Kaki sakit. Kecil juga kaki buta ini. Ambil ubi di mano? Itu lah, banyak itu. Tempat kau kan? Tempat kau kan? Jangan ubi mbak aku kamu. Jangan ambil apa, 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 apa. Salah kamu nak ambil mano? Kamu tu lah habis salah kau. Tak 2 kilo, 3 kilo. Kami lapar, kami nak makan. Lama nak makan. Angin, angin. Nak cerita, stop, stop, stop. Kamu orang mana? Kamu orang mana? Palembang. Hah? Palembang. Palembang? Palembang di mana? Mano lamo belum dak lapor buat aku dah. Kepala kotor lo nunggunyo. Ah, dah. Jamu banyak ni. Ubi belum masak. Masak apa dia nak masak ubi pulo ini? Ah, meleset ini. Cacing nah dalam perut aku nah, lah bala. Apa kau ni? Aku kita kali, be. Apa, ayo? Kamu ni, be. Apa aku? Be, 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 be. Makan. Kamu ni nyamuk kau sini. Mati kau. Ayo. Kali ni, Zul. Oh, apa nak makan ni? Aduh, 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 aduh. Nah, itu nak banyak nah. Itu banyak nah. Dulu. Besak burung situ. Daripada itu lapar. Jangan salah situ. Ngeri aku nah, aku. Fair apa? Apa? Ngeri aku. Jangan salah situ. Mana pula malam Jumat ini? BI. Oh, BI. Mana BI ni, oi? Masuk yuk. BI. Oh. Murah dari mana budak itu? No. Itu dari mana? Mana? Dah, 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 awak. Dah, dah gitu. Bener, orang guna kan kamu. Ayo, ayo, tempat ni. Tinggi tempat tu. Ayo, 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 ayo. Go. Aduh, aduh. Kau ngapo ya, Pak? Kucing mano yang ada kawan tu? Iya, dah ada hilang. Tidak, aku ada kawan kakak aku nah. Yang cak paranormal pacak nyingok itu nah. Yo, pai panggil. Yo, jam cak ini belum ado dio. Yo, jam cak ini masih nangkep-nangkep hantu-hantu lain dio. Oke. Tunggu. Assalamualaikum. Salam. Kamu orang mana? Kamu orang mana? Orang Jawa. Oh. Tapi saya sudah belajar bahasa Palembang. Kamu privat di mana? Privat itu apa? Di mana? B4 itu apa? B4 itu les, les bahasa. Iya, Mbak. Nggak tahu kalau B4. Ini hantu nih, Buyan. Jadi gimana, Mbak? Kita keluarin aja. Keluarin aja. Eh. Bantu gue. Kamu ngapain sini? Mbah. Hah? Ya, ada apa, ada apa? Ini, Mbah. Kami ni ngambek ubi, Mbah. Ya. Kawan kami ni ilang, Mbah. Pacak dak bantu jingoki kawan-kawan kami? Iko ilang. Ilang di mano? Di tempat misterius yang tempat main ubi tu. Oh, ruko lamo? Iya. Kamu ada wong berapa tadi? Wong enam, Mbah. Enam, Mbah. Tinggal wong empat. Iya, Mbah. Ilang duo. Cak mano, Mbah, jadinyo, Mbah? Itu bukan urusan kami. Soalnya itu bukan makhluk halus, ya. Aku sudah batin, itu bukan hal mistis. Tapi dak pacak dibantu nyai-nyai. Tapi kamu bakal ngerti dewek, gek. Ingatlah omongan Mbah. Iya, Mbah. Kami balik dulu. Oke. Makasih, Mbah. Itu angkat ya. Mbah, balik dulu, Mbah. Ayo. Ai, cak mano yo kato Mbah tadi? Yo. Cak mano, eh? Budak itu mano? Eh, siapo tu, eh? Ai. Pedang budak itu, cak, eh. Siapo? Itu no, duit wong duo itu. Pakai baju siapo? Ai, bayo ni. Masa aja, Bel. Lah, kan takut gilo ni. Kito berempat. Ai. Ayo, ayo. Lawan, oi. Kita berdua yang lawan. Ayo. Ayo, ayo, kan, ayo. Takut. Siapo kamu? Kamu lah apa yang mengambil kawan aku bikok tu? Bang, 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 bang. Bang, apo lagi kamu? Kami cadang wong lagi, Bang. Siapo yang cadang? Tidak tahu, Bang. Di situ, Bang. Kawan kami, Bang. Menculik, Bang. Betopeng. Iya, Bang. Bener, Bang. Eh, Bang, bantu kami, Bang. Nah, Bang, di sini, Bang, tadi, Bang, tempatnyo, Bang. Noh, apo darah ni? Kamu tai. Mato kau. Darah ni. Iyo. Cuba, cuba. Caknyo darah kawan-kawan kami tadi ni, Bang. Nah, busukin darah ni. Mungkin masa hidupnyo, Bang. Abang gue ni. Abang gue ni. Tidak, Bang, darah, Bang, tadi, Bang. Kamu nak ngolai cari wong lain, be. Tidak, Bang, sis, Bang, darah ni, Bang. Tadi di sini, Bang, kami kena kencing, Bang. Mereka di markas terkepung. Di mano, Bang, itu, Bang? Gambar, gambar kamu. Halo. Ini markasnya. Ini markasnya. Ini juga lo. Eh, masuk, masuk, masuk. Ini kita masuk dah. Ampun, oh, siapo kamu ni, sih? Kau tahu tak siapo ni? Siapo aku tak tahu. Yang kau bully tadi siapo? Yang kau bully tadi? Kurang ajar. Hah? Siapo ni? Aku yang kau bully tadi tu. Jadi kamu nah yang ngambek kawan aku tadi? Iyo. Mano dia? Aku, kawan aku Miko, nembak yang tadi. Rio mano Rio? Rio. Aku tembak. Mano dia? Kawan mati aku. Jangan tu. Aku masih nak bebini. Ya, lucu, nak bebini, nak bebini lemak. Jangan dulu, weh, lemak. Kawan Morgan. Iyo, bener-bener. Gimana kacamata kau? Ya, itu udah tahu. Masih nikmat ni. Tidak sampai kata aku. Mantap. Contoh kegoyangannyo dikit, dikit. Aduh. Mati kau. Hidup galo. Siapa datang? Nah, di sini. Nah, kan? Kan? Kumpulan bae kan? Kamu ya, deh? Kamu. Ya, selamat untuk Buaya Nago Bonek. Selamat untuk Buaya Nago sudah bonet. Selamat untuk teman-teman semua karena kita udah menghasilkan iklan ya. Wait, wait, wait. Buat kalian yang belum subscribe, silakan subscribe, like, comment, and subscribe. Saksikan video-video kita selanjutnya, bro. Ini jam 2 malam syuting. Jayalah selalu. Malam Jumat jam 2 malam kita syuting. Bye. Ayo, Nagami. Terus sini kok, terus sini kok. Hah? Keluar sini kok, eh? Lah, keluar sini kok. Anjing, gak jelas. Anjing, gak jelas. Anjing. Aku lah kena batu, anjing. Sakit, anjing. Tidur, ngantuk. Oke, guys, terima kasih udah monet. Ya Allah, aku dendam udah monet. Lagi ni ya, ini kan juga lagi, lagi ni, lagi, lagi. Ini lagi nah. Wah. Iya, iya, iya. Lagi monet, bro. Ya, onet, onet, onet. Pacak organ.